Maidir leis Cháidigh agus éidir tá fáilteút gin techaniamh agus tá agam tosa meile sem méid seo tá agam gúil tú dá idir faoin nGaeilge, faoin teang agus faoin cultúr. Agus thug tú léargus anumlan dóinean sin faoi cetartharlú, faoi de bhart nó faoi de chinnireacht. Ach tá coplaród, dosach tosa me go bhheicim brenna timpplair an siomra seo, cefad agan atá. Cen sim dá idir tágain ó i cuasaí Gaeilge cultúr agus teangaide. Bachór go meach bhhaid níos mó daoine an seo. Sin tús leis. Agus faríar níl. Tusa meile coppla focla an árad ní bheith meach beidir chugnú sé númed. Tá siad a chuideán, a dus a báid sim san nGaeilge. Tá an sim san nGaeilge léirigh an déan árah deir a 2016 gúil beis agus 1.7 milliún duine gúil Gaeilge cup agus gúil sim cup san nGaeilge. Sin bed nach chuige faoin géad, cead a chuirta go faoin géad go déanran na héan. An dárad gur bhhail mo chuir ná dárlumsa tá plán lochtach agus lochtaí mór, agus sin meid coplúis céim fá, agus an tríúrad tuair me coppla túrim multi-persona faoi beidir ce chuile ábhart agus mar sinide. Agus mar a deirtú faoi oireachtas na saona, be me an, beidir go méid ansa seanós againn lena chéile, ní bhechas agad. Ach, le go le réhhaid sin, Dárlamsa an Gaeltacht a grúchas. Ní bheith an Gaeltacht an faoi an 10 milliún eile. Faríar. Tá bearna mór idir an stáit agus na servíisi agus an pobl. Na daoine gúil condaí arab san Gaeltacht. Daoine rugú agus tóigiú san Gaeltacht, gúil condaí arab fós san Gaeltacht, daoine an ús mise. Faríar. Bhí sé mar bhnaim ag an phlean fiche blian, go méad a faoi locht na Gaeilge ó 83 míle go dtí 5 míle, roimh fiche tríocha. Tá mu benach leabbail tríte agus mar atása deire tá mu an tro mícheart. Tá sé leidí 83 go dtí 63 míle. Freisin mí sé mar raim go méad faoi líam na country dúchas go 45 faoin géad ó 3 míle go 9 míle. Tá sé an leidí ó 3 go dtí 5 míle 600. Tá na fiidicí a rá rud difriúil, tá mud faríar dul an bailach mícheart. Má jalar sin tá mi sé ceappa gur an plán lochtach an tús faríar. Agus bhfuil cem fáile sin, bhfuil dárlamsa tá rá chúiseán. Má bheanmid ar cuasaí Céidigh ó híomhann éisteachtaide tá laidú go 7 faoin géad teachaí ar bhuiséadú as na Gaeltachta ó bhí 2006 go dtí 2016. Cuir seo a ggóthas leis an IDA agus fiontaréireann. San IDA tá méadú go 24 faoin géad teachaí ar bhuiséad san. Fiontaréireann tá méadú go 90 faoin géad. Cé a léiríonn se go ghoinní tá gobar san Gaeltacht agus duine tá gobar san údarás an omlan aspa-símen. Tá chuann sé glimdar arm go bhfuil tusa agus an rion a breanú ar sin agus bhfuil méadú beag tucaí ag an údarás 2008 ach tá bhád éidir níos mú teastar. Léad a chuir fiúhain ar an level céanna leis na heagraí táte a plé le fostíocht a náitichaí nach ceantrachaí Gaeltachta iad. Cuasaí éidechas. Scéim na bhfuil Gaeilge tá fíorhábhachtach go na Gaeltachtaí, agus freisin fíorhábhachtach éidir go ghoinní a chuirn sa bhfuil gasúir ag na Gaeltachtaí. Sinne an áite an staoineog an spreag ó na Gaeilge agus na cultúige. Agus á 2000 agus a híine go 2015, tá laidú teachaí ar sin ó híh tacaíocht na rinne go 15 fan géad. Tá sé dal faríar an treo mícheart. Is fiú 5 milliún go nachtamíocht áitiúil na Coláistí Gaeilge. Agus tá hartad ceiricha cent a chula euro sin a dul éisi an stáit. So dá bhrí sin, há ménse pléile an isteach de persantach, chuirinse an Céidigh isteach an sin, má tá ceirich faoin géad 40% of an ROI return agad chuile bblion. Freisin tugann sé deis go bhráidtíí na Gaeltachta income breisiáil mar atá agad, cáiríonn se le torasóireacht agus le fostíocht áitiúil. Agus bachór freisin gné seo ábhart chu takeíocht a thuirt go níos mú páiste agus dégurí heachtaigh na Gaeltachtaí. Ar feadh cuasaí 16 agus cuasaí 3 mar atá an faoi láthair, sin a bhéadú. Bach freisin bachór go dúirí ar éis deisiúir go stát seirbhísí, cuasaí 16 nó deidir 16 dhéana san Gaeltacht. Is na dúnamh mar hampla de cheantar héin, ceantraí Conamara agus é sin, agus bachór é sin na Gírísa, is na stát seirbhísí. Bí me caiint le go leor go bhráilm deis mar sin ní dólam gáis an sé mór an Céidigh. Tá céad ceiricha 3 bunscoil agus ceiricha híon íorbunscoil sa stáit, tá múna na hábhaid 3 bheán na Gaeilge, agus le freistal le níos múna 60 míle scoilide. Tá 5 bán mhór an Maidir le aspa múntaí, agus lein se seo isteach sa roiin éidechas ar chuid beag nó chuid mór, go háidim le clia. Ach tá
fáib níos mó le gaelscoilna mar tá aspa múnteirí atá ná na hábhad a bhna trí nGaeilge ins na gaelscoile, níl sin ná dála, agus ruta tá orlaide, tá daoine atá i míamach ar fin sin á dúirt réis le rangan í bhna in seo sin siúd. Agus cá seo cá fáiban í neo a cá se bhhaid níos mó fáiban í fhí an chúg blianana nó 10 bliana eile. Tá gá chú sé an páí sin agus an costas mór a bhhainn le marach doile le clia. Cuasaí go nó sas ceantar na dúna fú hain agus beidir go méid tú tágáil amach go commórtas pelle na Gaelta 2008 a bheits ar siúlas na dúnamh faoi an coppla mí eile. Agus is ceantar álainne agus dardam társam gon muintir an dúnamh amhródú leis í me hosan i commórtas é pelle hana. Ach tá sé sin was cin cheadú a chleig as bla clia mar atá sab go má. Rutá testáil sin óibh cuasaí gratheide. Cahamúd breanú ar féidirchtaí áitiúla. Tá slí Atlantic íon anam agus ruidir in fáiltéirin cabhrann sé sin go mór. Ach tá níos mó takeíocht a testáil lei sin le mar deirtar sa méle Indigenous Industries a chothú agus an neartú. Tá na dúnamh agus le ceantar a bra go mór ar cuasaí torasóireachta ní lu go cháhí sem líam. Sin é méid. Tá bhaidís agus tá pobl mar bhí mu a caiinteanna sa dúnamh ghfuil ansíime cub ó híomh na Gaeilgeide agus forbert na Gaeilgeide. Caafar níos mó hacaíocht a hort go na pobl sin. Freisin níl na ranna stáit ar an lehanach céanna, farriar, ar chorbe. Tá go leor silo effect, drama bhána dean chuideile bháin, drama le deanna chuideile, ar bhealaí éagsúla. Feiceim in san óráid a rinne tú ar a ghfuil tú deanna éireach le a harant le chéile níos mó. Agus má bheanimú ar an rud a rinne an réideachis ó híh múna na Gaeilge agus scrúdach an Gaeilge ins na Gaeltachtaí agus sin céim láidir chun cín, ach tá bhaid níos mó sin na testáil. Tá leabhán de testáil go géir. Afrenú tá 5 mór faoi cuasaí pleanáil le éire mar atá agad. Níl daoine an tíche i cheannacht ach tá daoine gur beidir garaí ó cub atá gearra cead pleanáile agus conaí i gceantar chunamara, i gceantar Trevor a Rosmuc nó i gceantar sa spideal nó ceantar na dúnamh nó his a racaran nó sa dangan. Ach tá sríanta cracailte ó híh cuasaí pleanáile agus caafar sin uscail suas. Mar bhí tú rán sin ó híh an teilech agus pleanáil teangail sa déilech. Ní bheith an teilech áibh mar a méid teacha cub, mar a méid an teacha bhildálinn sin, agus go méid an conaí ins na ceantracha héin. Rud atá fíor deacuid agus a fáil bhád níos deacra faoi láthir. Ó, tá buleora le rágam. Be me cléochnú mar sin i gceannú méid na rá. OK. Dear me go me go díireach ag an deire mar sin. Is fiú áir de thuirt ar a méidir dúirt Seanad Corán, ír commissioner teanga le cóchaiste an iireachtas go garaid sa le réile sé efik, maidir le stratéis a bheith an ó híh chuir na bhéim in teanga. Agus láir me le seán na dhé sin faoi se, agus siad a díireach mar a dúirt se. De bhhar nach níontar éon inúcha ná ahreithnú neamhsbleach a chuir i bhéim na stratéise, sin an stratéis fiche blian gon teanga. Ní len saléireacht againn ar cécho héfort chasáise. No, ní lagam sa éire ach breanú ar Google agus rudí mar sin le breanú ar an déanaar a 2016, 2015, agus farriar tá muid a goile tro mícheart. A chuil sa go hen credimonat, I believe in you. Agus tá sam go tú chuile éireacht. Agus an rud is fearréideanna is minic runne mis batún. Agus de go leordaine a chun rud is fearréideanna mátá rud cin mícheart, ní mar a grunne is a batún. Ach má rud cin mícheart, rud is fearréideanna na tasí ríist. Agus bhfuilinn go láidir chuid breanú agus bhreanú ríist agus tosaí ríist le stratéis nua ó híomh na Gaeilgeide. Gur mí mágad. Gur mágad le scathúla.